ta lo. Nai cing tai ciang kipan ni mate. Mi ngak kawmkawm a kipan pan leng kitungtung ding. Ko tuni numei WM lawm bawm dong in a hon khat hi a, lawmte zong tung zong nai lo, kei pen a na matai kei e. Ina, kei nangawn in lap zo lo dektak mate. Lungdam hang. Halleluiah. Hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian tungah lungdam ko hang. Tuni in ah i hoih man leh hi lo mate. Bangmah kicinna khat zong nei lo, ahi hang Pasian i it man, Pasian in hong it lam i theih man hi zen ahi ve. Pasian in eite hong it tawntung in ah, eite in Pasian it thei kik mate, Pasian in eite hong it man in ah, eite in zong amah it thei, amah phawk thei i hih manin tuni in ah hih bangin ah amah maipha zong dingin a tate hizah bang Pasian in kaihkhop manin biak Topa'n minthanna vangliatna tang tawntung ta hen. Tua ciangin ah tuni Lai Siangtho kipan nadinga kong teel mun khat sim ning. Thu khat peuhpeuh ah lunghimawh lua kei unla, na kisap bangbang uh lungdamna tawh Pasian kiangah na ngen un. Mihingte in a theihtel zawh loh Pasian hong piak lungsim nopna in Khrist Jesu tawh na kipawlna uh hangin note hong lungnuamsak ding hi. A kammal Topa na thakin thupha hong piaksak ta hen la. Ciang kipat nadingin a la makaite hong paito un la, la khat sa ni mate, mi ngak kawmkawm in ah. I dinsa in ah, ding ni ai zong ci lo. I dinsa in maw, halleluiah. Topa min phat ziahziah ni ei vekin ah. Topa zahtakna tawh dingto ziahziah ni ei leh. vanglian ing. Vangliatna minthanna tawh kidim kote hong biak Topa ka Pasian, Topa nong itna le nong hehpihna kicing na tung lungdam thu hong ko ung. Ni khat khit ni khat ka nuntaknate uh nong kem a, kicinna hoihna khat zong nei lopi mah hong it den ka Topa, minthanna vangliatna tangtawn ta in. Tuni-in Topa Pasian sun hun khempeuh ah nong kithuahpih khit ciangin, tuni tak WM hun ah nangma min phatkhawm thei dingin, nangma maipha zong dingin na tate hizah bang nong kaihkhopna hangin na tung lungdam thu hong ko ung. Tuni-in Topa nangma phatna la saknate ahi zongin, nangma thu nungta tawh kihanthotnate, nangma min tawh kalsuanna khempeuh ah Kha Siangtho Pasian hong makaih in. Ka hunte uh a kipat a laizang a tawpna dong nawngkaina, zetbawlsiatna khat beek om lo-in nuamtaka nong zawhpih ding utin, ka lungsim, ka pumpi, ka hun, ka vaite uh na khut siangtho ah Jesu min suangin kong ap uh hi, Pa Pasian aw. Galati a lian 5, a neu 22 pan a neu 23. Ahi zongin Kha Siangtho sawlna bangin a gamtatnate pen itna, lungdamna, lungnopna, lungdaihna, migitna, hoihna, thutakna, dikna le pumpi ki-ukzawhna hi a, hih bangin a gamta mite thukham in bangmah ci thei lo hi. Paunak a lian 3, a neu 5. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Johan masa a lian 3, a neu 3. Khrih a siangtho mah bangin amah tawh kibat ding a lamet khempeuh in zong a nuntakna hong siangthosak ding hi. Paunak a lian 3, a neu 5. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, na theihna suang kei in. Late nambat 1, tang 1na. Mi nuamsa a cihte pen migilote thu a zui lo mi, mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi. Paunak a lian 3, a neu 5. Na lungsim khempeuh tawh Topa na muang inla, nang theihna suang kei in. Matthai a lian 5, tang 3na pan tang 4na. Kha thu lamah zong kha la kisate sungah vantung ki-ukna thu om ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Dah in a thu matau mite Pasian in amaute hehnem ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Paunak a lian 3, a neu 5. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Galati a lian 5, a neu 5, oi, Galati a lian 5, a neu 22 pan 23. Ahi zongin Kha Siangtho sawlna bangin gamtatnate pen itna, lungdamna, lungnopna, lungduaina, migetna, hoihna, cihtakna, dikna le pumpi ki-ukzawhna hi a, hih bangin a gamta mite thukham in bangmah cih thei lo hi. Paunak a lian 4, a neu 23. Na lungsim ngaihsutnate nuntakna nak hi a, na neihsa a manpha pen bangin na kep ding ahi hi. John masa lian 3 a neu 3. Khrih a siangtho mah bangin amah tawh kibat ding a lamen khempeuh in zong a nuntakna uh siangthosak ding hi. Matthai a lian 5 a neu 3 pan 4. Kha thu lamah a zawngkhal a kisate sungah vantung ki-ukna thu om ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Dai in a kap a tau mite Pasian in amaute hehnem ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Paunak a lian 3 a neu 5. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Nu San Nung om lo hi ciang e, Nu Cing, okay. Okay, sumpi a hapna nei ni maw. Itna, vangliatna le minthanna tawh kidim a nungta kong biak uh Topa Pasian. Pa aw, lungdam ung ei, tuni in nangmah in kal khat sung tawntung na tate, ka nisim nuntaknate sung uah Topa, sepna bawlnate sungah hi ta leh, i nomte i nomna ahi zongin ah Topa, sangkahte sangkahna ahi zongin ah, ka hihna bangkim uah Topa, nangmah in na tate, nangmah in ah nong kithuahpih a, cidamna ludamnate nong pia a, tuni in zong Topa, numei min tawh Topa aw, biakpiakna ka neihnate uah zong nangmah in hong pai mimal kim na tate tungah a thakin ah aw, cidamnate nong ngahsaknate hang na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Tua bek tham lo in ah Topa Pasian, tuni in ah aw, ka kiphal zah ciat uh Topa, kong puak uh sumpite hi zongin ah, nangmah in ah hihte hangin ah Topa aw, nangmah hoihna le Topa Pasian, nangmah gamzaina a kizat a kizekna ah zong Topa Pasian aw, nangmah nasepna a lawhcinna ka muhna uh ahi theih nget nadingin Topa, nangmah na tate hong pia mimal kim khat ciat tungah a thakin thupha hong thukkiksak ngiat lai ta in cin na tungah na hehpihna kong ngen uh hi. Lungdam ung ei, tuni in nangmah na hih sumpite kizat a kizekna nangmah Kha Siangtho in ah aw, nangmah kizatna kizekna munah Topa na khut kuak mun a suah ngap ngei nungta kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei mate. Hih nu bel thu sawt gen thei pian ahi te ci, te kim, kim, kim mate. Tua zong pai kei in ah. Topa in pen kisap hunhun in hong sik hi mai ve aw mate. Hih takah chairman ding nu zong, sermon ding nu zong pen hun sau zang ngei vel lo. Tua hi ciangah Bible study hun tampi tak zang thei ding cihna hi cih mah. Ina a masa pen ina lungdam hang ei. Hih bang ina hun nuam hun hoih hong pia i biak Pasian minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Tua ciang ina hih bangin kong din theih nading ina hun hong pia hi siapa tungah zong lungdam mahmah hi. Amah omna om kei mate. Amah om lo kal gen simpak ni ina siapa pen kei i muhna maw. Tuucing hoih mahmah khat in mu ing. Bang hang hiam cih leh kei bang kikhawm ngei lo, kei ciah kikhop theihtheih nading a lampi hong sialsial sak e. Sermon khong pia zel mate, Bible study khong pia zel in a siapa pen ken tuucing hoih mahmah khat mu ing. A tute a mangthang ding, khat zong a mangthang ding a phal lo sia khat nei hi manin ah lungdam mahmah hang ci khutbetna tawh i siapa pahtawina pia ni e. Ina ka suah ka khan kum 20 ka val zawh sawn mahmah ta. Bible study a kici ka neih cilna le a tawpna zong hi thei maw. Ina Bible study i cih ciang ina i theihsa tek ina zong ei tekin study ngei ding hi hang mate. Ina bang kiging masa pen i hiam cih leh thungetna tawh kiging masa pen i ve maw. A nihna bang teng kaikhawm i hiam cih leh kei i dan maw. Kei i kaikhop pen bang hiam cih leh laikung. Laibu pen hih dan bek deih se kai ve, ka deih kei le balkiakna baih mahmah ahi cianga tua kiging. Ballpen pen khala a tuamtuam, a san, a vom, a eng, nam nga nam guk bang kiging. Tua tawh Bible study zel kai ve kei bang maw. Ina tuni-a Bible study sungah i kihop sawn ding le mate tha i lak khop ding ka deih thu pen, a thulu pen dena hi a chairman nu nong gen khin, a hiang ken gen vet lo ding. Israel mite Egypt gam pana a pai tak uh ciangin ah a kual paipaihpih mah banga ken hong kual paipihpihpih ding a tawpna cia thulu hong gen pan ding. Tua kikalin ah hih nun bang gen nuam ai tam, bang thulu ai tam, kei hi leng bang ka vawh tam ci no a tek na kiging tek un cih mah. Ina tua ciangin ah dena ka cih danin ah Bible study ahih manin ah kei bek in ah kei i abo ci ni mate, Kawlte pau le kei i abo bekbek kong gen kei ding a, mi nih le thum i muhna, Kha Siangtho hopihna i ngahnate zong themta hong la nuam hing. In bang hang hiam cih leh khat bek i cihna pen man lo cih bel om kei mate, man mah. Gentehna in Sia Khai Bawi in nung nipi a sermon pen tuma kha khat lian lai-a ken gen ngei kai ve, kei i genna pen gausin a tuam khat a pai. Khana mopawi thu mate, a nai penpen ang gen kai aw, tua hi kei le kimangngilh pahpah ahi cianga. Ina ken ka gen tak cianga pen upna sepna cihte pawl ang gen, Sia Khai Bawi in pen Jesu sisan tawh ang gente nung nipi mahmah ahi cianga i mangngilh lo pen dinga maw. Tua dan hi ina Lai Siangtho tang khat i sim tak ciangin ah Kha Siangtho in nang bang tawh hong hopih nuam, kei bang tawh hong hopih cih kibang lo kha thei ding hi. Sawltak a lian 9 a neu 7na sungah bang na ci hiam cih leh, Paul uh tawh a tonpihte in ah pawlkhatte in a awging za hi ci. 22na sung leuleu ciah bang na ci hiam cih leh a khuavak bek mu in ah awging za lo hi ci leuleu. Tua dan mah bang Kha Siangtho in hong telsak nopna dan kibang lo thei ding hi. Hong telsak zahzah zong kibang lo kha thei ding hi. Sia Khai Bawi ciangah, sia ciangah tam deuh pia tuan cih zong hi tuan lo. A kei pen mi mawkmawk kai ciangah tawm deuh hong pia tuan cih zong hi tuan lo. Mate, i lunggulhna zahzah, i thumna zahzah, i ngaihna zahzah, i dawhna zahzah pen Kha Siangtho in hong behlaplap nuam hi cih pen tuni in ah i Bible study a kilang zo mahmah dingin ah bawl nuam hi hang. Tua ahih manin ah i vekpi in ah Topa kammal simkhawm nuam hang, i vekpi in Topa kammal i muakna dingin ah simkhawm ni cih maw. Media te na hiang suaksak un la, i vekpi in simkhawm masa ni, tha la khawm masa ni cih maw, tua hong zawn nuam ing e. Man le sim ni maw, Maka lian 11, a neu 21 pan 23. Peter in a thu a phawk ahih manin, oi, sorry, hih pen hi nai lo deuh. Hih pen hi nai lo deuh, na khawl lo khial hi ta maw. Maka lian 11, a neu 12 panin ah 24na dong maw. Sorry mahmah, kei man khak khial zaw ka hia leh. Kei man hong khak khial kha hi ngel ning in ah. Sorry mahmah. Maka a lian 11, A lian 11, a neu 12na panin ah 14na dong nong zonsak thei pak uh diam? Hong khak khial hi ngel ning ei, sorry mahmah ei maw. A om pak kei le Lai Siangtho i nei kim le i vekpi in simkhawm ni la, a nei lote na phone pan, kei bang Lai Siangtho liansang phone pan en leng tel zaw pian ta in maw. Ina i vekpi in simkhawm kik ni maw. Marka lian 11, a neu 12na pan 14na dong. Hi mah a hia leh, hi mah ve mate. Oh, hi mah, sorry. A man mah ve le. Keima khialhna hi, sorry. Excite lua. Khat vei ci ciang theisiam lel vo maw. Okay, vekpi simkhawm kik ni ei leh. Peter in a thu. Hi nai kei leuleu ei, sorry, dena pen hi zaw ei. A hun hong eu eu sak uh ciang lungkim vet lo ding ka hi, minute 20 a vala la ding ka hi. Hih pen hih pai Marka le Matthai khial hi ciang kei zaw thulu bek na en kha hi ngei, sorry maw. Khatvei simkhawm kik ni ei leh. A tek i sim ziau dia guai, hun sawt lua. Okay, a zing ciangin maw. Ciangin Bethany khua pan khia uh a, Jesu a gil a kial hi. A teh a no theikung khat galmuh ahih manin a gah khak leh ci-in a lo dingin a va pai hi. Theimin hun hi lo ahih manin a phung a tun ciangin a teh sim loh bangmah na om lo hi. Tua ciangin theikung kiangah, "Nang tung panin kuamah in theigah lohin ne nawn kei ta hen," a ci hi. Hih thu a nungzuite in a za uh hi. I simkhiat Pasian kammal tan kimciat ding Topa a thakin thupha hong piaksak ta hen. Vekpi in tu kik ni inah, den ciang am bialbual kik kha leng inah, a banah pen gen nawn dah phot ni inah, mate hun zong tam bei lua inah. Hih munah i sim tak ciang inah, i simna mun le i sim kibang mate. Ahi zong inah nang na lungsim sungah bang danin Kha Siangtho in hong hopih hiam? Hih mun inah bang a deihna hiam? Bang hong hilhcian nuam hiam cih pen no a tek answer khat tek nei dingin hong lamen ding. Mate, ahi zong inah nang i neih, mate, a answer le kei i deihna ka bulphuhna pen na kibang lo kha thei ding hi. Ahi zong inah nang khial teh kei khial ing kicih thei om lo. Bang hang cih leh dena i gen dan Kha Siangtho in hong hilhna pen a tuam tek na hi thei ding hi. Pawlkhatte ciangah bangci, hih pen nang nga pen sang thei keng, deih keng cin kinial gawp thei, pawlpi nangawn kitap lawh thei hi. Tua dan ding hi lo zaw inah i theih lohnate, mate, a thei, Lai Siangtho pen thei kim ing a ci kuamah om vet lo ding, kum 10 kum 100 sang i kah zong inah kitel kim zo lo ding. I theih lohnate hih bang inah khat le khat i thangahnate i kawpsawt theihna pen, mate, thupi mahmah hi ci in gen nuam ing. Hih munah bang a deihna hi ding a, bang hilh nuam hiam cih pen, khat le khat i san dan le i up dan le i ngaihsut dan a kibat lo lam themkhat gen, proof na nei pak ni inla, Nu Lunpi inah tomcing nong gen pak thei diam, i hun zong hawm thawh kha ding hi teh maw. Bang a deihna hi tam, na tutsa in gen le lo phamawh lo, din kul lo lel maw. Bang lak nuam hiam cih khat maw. Nang kinawh pian kei le ka hun pam hoih mahmah ding a, gen nuam lua. Theikung pen, theikung pen i nuntakna in na la ing inah, tua ciang a teh cianga pen, tun hi a teh pen limci mahmah, i nuntakna zong, i gamtat pen hoih mahmah, ahi zonga gah lo, i nuntakna tua Jesu, i upna maw, i sungah upna om lo. Ahi zonginah, i gamtatna pen hoih mahmah. Ahi hang tua pen, mite a dinga thupha hi tuan lo mete. Kei zong ka telna zai ding gen thei keng. Lungdam lua, mate hi lua. Man lo a ci na um uh le khut lam di vo le. Ki um lo kha ding. Bang hangin a ei Lai Siangtho mun khat simin ka san theih lam hi kei, kei updan hi kei cin kitawngtawng in tam mate. A man lo ci bang um lo, Kha Siangtho in a lunpi pen dena Lai Siangtho pia in a na en sin aw, nang bang deih da, bang deihna hin na um a ka cih vat ziau, tua teng thuat ziau ai ve. Tua pen a man zaw lungsim tawng pan lau mahmah kha dingin a thu na ngen kha ngam hamtangin um ing. Lai Siangtho i sim tak ciangin, thu i nget tak ciangin a i upmawh lopi hi ci sim ziau le ngaih ziau khawng tawh pen kitel zo lo mate. Thungetna mah tawh mai pan tak ciangin a ki-awng min pan mate, i te, Kha Siangtho in hong tel behsak pan hi cih gen nuam hang. A nihna ka question pen bang hiam cih leh, hih mun panin a tel hak i sak le lamdang i sak phadeuh thu om kha hiam? Hih pen Sianu Lunbawi dawngsak ni mate, tel ham i sak mahmah le i tel theih loh thu khawng om kha hiam cih mah. Bible study hih manin a kikum kawmkawm ni mate. Sang zo kei sing, hih mun pen bang dan ai tam na cih deuh khat maw? Tua pen bel a teh pen no maw, a teh no mahmah napi bang hanga ngah lo sese maw. Tua i cianga tua lamdang se bang hang a teh no sise napi a ngah om lo. A gah bang cia. Ha? A pasal in gen sin e, i lungkim nia. Mat bem. A pasal in huai cia maw. Oh, a mun, a min hun hi lo, ai manin a pung a tun ciang. Tua pen lamdang sa maw. Tua lamdang. Mate den ciang kikum kik ni maw, hun i ngah lai leh. Tua ciangin a question thumna. Hih mun i sim tak ciangin a, hih mun ahi lo, hih tawh a kinai, a kinah vawh pian i lungsim sungah i tel ngiungiau. Mate, hong hopihna aw dang khat, Bible dang khat, mate, Bible tang dang, Lai Siangtho tang dang khat khawng hong lut vat a om hiam? Bang Lai Siangtho mun hiam? A mun tektek gen kul lo, mate, thu themkhat hong gen ziau leu cin maw. Hih munah i muan mahmahte seh dong ni na, Siamah Vung Toi dong ni, numei hun ai cian numeite usapi maw. Siamah Vung Toi dong ni na, Lai Siangtho bang mun phawk vat na hiam cih khan maw. Ok. Hih tawh a kituak lian dingin bel tel vat kei vengin maw. Ken themcik, kei tel dan khat ngen ning maw. Hih ka zak le ka muh tak ciangin a hun hi a thupina thei, a thakin tel ing maw. Tua ciang hih tawh a kineh vawh deuh dingin ka ngaihsut tak ciang Kana mopawi ah, Jesu in ama hun a tun ciang aman a sep dan khat ngaihsun kha ing. Ka cihnopna hih hun ah pen a hun tung, a min hun hi lo ahih manin ci e. Ahi hangah a hun neipa pen Jesu i lam thei e, ci khat maw. Kei muhna khat themcik hi mai, lungdam e. Lungdam lua, tua ing dawnsak khempeuh khutbetna tawh pahtawi ni. Ina, tua dena ka cih dan ina, kei pen hih mun ka sim tak ciangin ah Kha Siangtho in hong hopih dan, hong telsak dan le tua nong gen uh kibang khol lo. Ahi hang kiva lak pian ci ni mate, kiva lak pian. Ina hih munah kei bang ka sim tak ciangin ah bang tel mahmah ka hiam cih leh, a khatna Jesu a gilkial hi cih pen kuaman awlmawh kha lo ding mate, lot ngah phial hang, awlmawh kha lo ding hi nga. Hih a gilkial in ci-in bang hong lak hiam cih leh, 100% mihing ahihna, amah pen mihing sung pan hong suak ahih manin ah mihing 100% ahihna hong lak na hi citciat hi. Jesu pen 100% Pasian hihna, 100% mate mihing ahihna hih munah hong kitelsak mahmah hi. Ahi zongin no telhak sak khol lo uh cin ah, ken bang telhak ka sak mahmah leh ka san theih vet lo, Lai Siangtho hi hang a telhak ka sak mahmah om mai ve hih munah. Bang hiam cih leh, a a gah hun ahi lo lam mate, theimin hun ahi lo ham thei napi in ah, bang hangin ah Jesu in samsia sese hiam, a thulu en leng samsia ci-in ah, den ah kong suahsak nawn lohna, tang 22na mate, 22na bangah, Peter in ah bang hangin na theikung samsiat pen keu liang hi ci a genna maw. Hih munah samsia ci mawk. Bang hanga Jesu pen awsia zang kha hiam? Mate, kei i ngaihsut maw, kei i tel zawh lo, hih mun ka sim tak ciang tel hak ka sak mahmah. Jesu pen itna tawh kidim hi a, hoihna tawh kidim a, bang hangin ah hih theikung tungah samsia sese hiam? Tua pen tel haksa, no bel tel khin uh cin ah lungdam huai mahmah in maw. Kei bang tua pen tel haksa mahmah ing. Tua kong paipih dan pen sermon dan ang paipih hi lo mate, hih Bible study dan ahi a. In ah na tel lo na mun a om leh zong hun na i ngah nak leh na khut hong lam le uh cin hun kipia lel ni in ah, kei i gen ding sangah i kikup ding kei bang thupi sa zaw maw. Hih munah, a hun, a gah hun hi lo ahih manin ah Jesu in samsia hi ci kimu ahi ve. Hih munah Pa Go Lian in pen a hun neipa hi ci a gen hoih lua mate. Ahi zongin ken hih mun ka sim tak ciangin ah bang phawk ka hiam cih leh, den ah ka cih dan in ah tel haksa lua, Topa, bang hangin ah hih kammalte pen ka neu a kipan ka zakzak hi napi in bang hang tu hun tak ciangin ah nasepna pan ah ka ngah ahi ve hih Lai Siangtho mun maw. Bang hang tel haksa ka hiam, bang na deihna hiam? Hong telsak in ci-in ah thu ngen ka hi ve maw. Thu ka nget tak ciangin ah bang phawksak hiam cih den ah Nu Lunpi gen tawh kivalak pian mate. Hih pen theikung i a samsiatna le theikung thu a gen nuam na hi lo zaw in ah, Jesu in bang thu na gen hiam cih leh mihingte hong genteh nopna na hi zaw hi. Mate, a khatna, 13na ah, theimin hun hi lo ahih manin a teh bek uh hi, nang tung pan theiga kine nawn kei hen, hih tegel zom leng. Theimin hun ahi lo lam Jesu in thei lua. Bang hang tua leh bang hang samsia i tam i cih tak ciangin ah, Jesu in ah a gilkial man maw, ahih kei leh a gitloh man maw, hi peuhmah lo mate. Singkung pen Jesu in ah pak hun, gah hun mate, pak hun, gah hun, pulh hun a neih dingah a bawl ngiatsa, amah a bawlpa ciang thei lo ding. Tua hi leh bang hang samsia sese? Mate, hih pen den ah i cih dan Nu Lunpi in zong hiau gen khin in ah mihing nuntakna hi ve. Mate, tua ciangin ah kei bang hih ka sim tak ciangah Lai Siangtho i phawkkhak om lo na ci ua, kei bang pen hih ka lungngaih tak ciang, ka study tak ciang bang phawk ka hiam cih leh, Matthai a lian 7 a neu 19na in hong hopih ahi ve. Gah limci a gah lo singkungte kiphukin meikuangah kihal ding hi ci. Tua pen gah nei lo khempeuh singkung pen phuk mawk ni ci leng baih lo ding mate. Tua pen mihingte hong genteh nopna, mihing nuntakna hong genna hi in ah, gah nei lo den ah Nu Lunpi in pen a gen ngam lo bek hi in ah, a sungah pen dim lua hi mai, ken tel lua. A gen dan ding zong a hun tom lua, ei bel ni tampi tak study hi in ah, amah pen minute 10 sung khawng study hi in ah, hi ding mah mate. In ah a sungah pen dim hi, hong dawn danin tel ing. Hih munah Jesu in ah, den ah cih danin ah theikung a gen nopna hi lo, theikung pen tawh Jesu in ah gahsak tawntung nuam le leitung piancil a kipan tawntung a gah dingin bawl thei lo ding hi. Gah hun neisak a, pulh hun neisak a, pak hun neisak i cih pen Jesu in ah tua singkung a dingah a tavuan, mate, singkung i, bangci ding i a, ei pau in hi leh Falam ten bel covo ci ven, ei pau in bang i ci tam maw? Covo kici mate, Falam pau in a, ei pau lian in a khiat hak pian in maw? Den ciang ka khuak ang tun vat le la kigen kik ni in a, singkung pen tua dinga Jesu in a bawl ci ziau ni mate. Ahi zong mihingte pen gah hun nei a, gah lo hun nei ding deih lo ahih lam hih mun pan ang kilangsak hi. Gah hun nei, gah lo hun nei, gah lo hun nei cih ciangin a bang, biakinn sungah gah liapluap zezen, gah pha zezen, min liahluah zezen. Nasep, inn i tun tak cianga themthem gah. Nasepna gah vet lo. Tua bel tel lel ni mate, a vekpi in definition phuan nawn kei ni in a. Tua dan a ki-om thei. Ahi zonga Jesu in a tua pen deih lo. A tawntung a gah ding, tawntung a gah kei le meikhuk sungah hal ding ci mawk ahi ve. Hih pen hun nunung lam paina tawh zong kizom pian in a. Tuate pawl bel sau lo kha in cin gen nawn kei ni in a. Gah ding ang deih a, Topa in a kei hong hopih, Kha Siangtho hong hopih. Okay. Tua hi le Topa bangci gah ding hi ta, kei a pen Bible study maw. I study tak ciang tua dan a ban a ban ang hopih ka cih nopna hi aw. In a, tua hi le bangci gah ding. I gah dan ding thei peuhmah lo hi ve. Ahi zonga, ei mimal in i nu le pan zong hilh kha thei, i Sunday school sia siamahte zong hilh kha thei, i sia siamahte mate pawlpi sungah te zong hilh kha thei. Ahi zongah dena i zak pen tun kimangngilh pahpah. Mate, kimangngilh pahpah, aw, za ngei leng kilawm si e cih ciang hi ziau. Ahi hang kei bang nung nipi Sia Khai Bawi hun za pen nak tel mahmah kai veng, dong kik la ca kipatna pan tawpna dong gen thei ding. Ka cih ciang hi na, lot ngai in ka cihna hi lo maw. Thu hoih tawh i ngaih nak leh Pasian in ah amau i genna tungtawn a ban a ban ang hopih thei e. Mate, a sang zaw nangawn ang hopih thei. Siapa hi ta leh, Sia Khai Bawi hi ta leh, Siama Cing Khek hi ta leh, Sia Cin Cin hi ta leh, ei sungah sia i neih teng, amau sermon ni khat ang neih uh pen, amau sa level sang zaw Pasian in ang hopih thei lua. Ka cih ciangin amau sang lian zaw hang i cihna hi lo mate. Amau i thugente hoih tak ngai le hang, nipi simah i zak sermonte ngai le hang pen, tua tungtawn pana hong behlaplapsak, tun zong dena i sim hih mah ka sung panin ah kei bang Mathai tuaksuk ta mate. Kahto ci zaw ding maw, tuaksuk maw. Ina tua Pasian in hong behlap ta. Tua i leh gah thu tung ta hang e, gah, bang gah ding. Dena, Siama Cing Khek tanu, kua hi pak a le, tuate le Cing Cing i hong sim. Galati a lian 5, a neu 22na, 23na i et tak ciangin ah, gah, i gah dan ding hi lai ve. Siapa in zong Kha Siangtho gah cin gen mun mahmah mate. Ina tua gah nam kuate, media ten nong suaksak uh diam, naupangte telpak dingin a maw. In tua gah nam kuate a gah ding ang deih. Thu um mi hin Jesu gumpa le honpa sang ci napi in ah, i pulam pana a kilang ngei vet lo mi pawlkhat um hi ve. Mate, kilang lo ka cih ciang nasepna hi ta leh, inn ah hi ta leh kilang lo thei hi ve. Ina Mathai a lian 5 neu 16na bang na ci ei a, midangte muh thei dingin ah na gamtatnate uh hoihsak un na ci ei ve mate. Ina i gah loh tak ciang mite in hong ne thei lo hi pah ahi ve mate, Jesu in ne thei lo, samsia pah. Mate, tua dan mah bangah i nuntaknate pen i gah lo ding lauhuai mahmah hi. Hi takah a gahte i et tak ciangin ah bang nan ci hiam cih leh Galati a lian 5 neu 22na sungah dena naupangte hong sim mate. Itna, lungdamna, lungduaina, lungnopna, migitna, hoihna, cihtakna, dikna le pumpi ki-ukzawhna. Tua teng i gah ding pen, Kha Siangtho gah i gah ding pen, piangthak hi, Jesu gumpa honpa sangin a cihte in ah i neih loh phamawh. Kei piangthak in cin, kei dan a i maigum ngeungau le kua nong ne thei peuhmah ding mate. Nuih mai zel ven in, maitai ven in, i lawmten ang bangzah ta i nasepna ang simmawh ta le zong nuih hiuhiau lel ven in, i tel tawh i tel loh tawh nuihsan ziau le hang. Tua pen itna nam khat i lahna i pai maw, i gahna. Kei bang ka nasepna, nidang in zong, My Day a kha ngei ing in ah, ka siapinu in ah pen, na thungetna zom in, na mai le na nungah Pasian om den na cih pen phawk in hong cih tak ciangah, aw, kei i nuntakna panin ah ka siapinu, ka boss nu in ah Pasian muh lawh ahi ve maw cih dongah phawk e. Ka cih ciang kei a kiphat hi lo maw, mite in hong muh thei ding, i gah a nek thei ding a thupitna tua gen nuam hing. In ah hih gah tam lua nam kua zuih ding baih vet lo, tua tak ciang kei pen thu ngen leuleu. Thu ka nget tak ciang Kha Siangtho in bang hopih leuleu hiam cih leh, Korin masa a lian 13 a neu 4na pan 8na tawh hong hopih leuleu hi. Tua sungah itna neite, itna i thupitna, itna i neih nak leh hih gah nam kuate pen a gahsa i hih dan lak leuleu hi. Lai Siangtho a neite na en nop kawm uh leh en leu cin maw. Korin masa a lian 13 a neu 4na pan 8na dong i sa et tak ciangin ah, itna neite pen lungduai, hazatna lungsim nei lo, migi kisa thei lo hi ci. Tua in ah hih a gah nam kua sung huam pah ahi ve mate. Hon khat huam cin i a vekpi in bel hi nai lo mate. Huam pah. Tua ciangin ah a ngana bang ci leuleu, a kilawm lo in gamta lo a, heh pakpak lo in ah mi mawhna zong ciamteh lo hi ci. Tua ciangin ah a gukna bang na gen hiam cih leh thuman bek a lungdam hi ci, a sagihna lungkia ngei lo hi ci, a giatna itna pen a tawntungin kip hi ci. Tua teng i simsuk leuleu tak ciangin ah itna nam khat bek i neih nak leh hih Kha Siangtho gah nam kuate pen a gah hi ziau i hih lam kilang hi. Tuni in ah i innkuan sungah, i bangkua sungah, i pawlpi sungah i nasepna itna i kha ngei hiam? Mate, itna i kikha ngei hiam? A maitai vet lote pawl in bel i it bawl kei hang zong kidawk khol loin, mate, mi pia gual lelsak mahmah tuate a ding thungetsak zawhna lungsim i nei hiam? Mate, tua hiam hi leuleu ve kei a bel, mate, hun cing ta maw. In ah ahi zongin ah pumpi ki-uk zawhna le itna a kisai in ah, itna in ah hong bangci ding hiam, hong tangsak e. Bang hang itna in ah, Bang ci hiam cih leh ka khai a muam ding hi ta. Hi na hiang tun zong om leh den ciang kikhop man ciang muam a hong ci leh ciang muam thei leh leh. Ka tanu in hong cing ding hi ci. Na it mahmah khat ngaihsun lecin na tanu maw na tapa. Tua panin ah ka lungsim ah ngaw ahi zong a duhna nei nawn lo lel. Itna in ah na khempeuh dena hi a lai, a sang thei kim dingin le a behlap thei kim ding, a phungvuh thei dingin mimal kim ciat Topan. Kei le i veka dingkhawm ngeingai ni la, phatna le biakpiakna sungah lutkhawm dingin ah a kizawn hi khawh ni ei. Kalkhat sung i nuntaknate ah Topa, eite tungah a hoihnate i lungsimte ah ngaihsun khawm in ah mate, Topa, tua Topa pen phat khawm ziahziah ni la, Topa hoih hi kei tungah ci ngiat ni maw? Kalkhat sungah i nuntaknate khat veivei ciang lungleu thang, lungneu hun om, lungkiat hun om, i cinat hun om, tulaitak bang nat le sat tam laitak. A hiang Pasian in ah eite hih munah hong puak ahih manin ah tua Topa phat khawm ziahziah ni la, Topa hoih hi kei tungah ci khawm ngeingai ni ei le khan ni thum. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Amen. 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 Halleluiah. Vanglian Pasian cih la tawh Topa min phat khawm dingin hong zawn nuam ing ei. Hun le nite ciang tan thei kei, mun le gamte ciang tan thei kei, tua khempeuh a piangsak pa na hi. Nangmah Nangmah hi ciang ka lunggulh pen. Oh, hanthotna hong nei ding na tanu kam le mukte zong Topa nangman hong zang inla, oh, a thuk zaw a zai zaw in Topa nangman hong zatsak in. Kote ading zong Topa manphatna tampi hei thei ngen a thupha hong pia in ci. Topa Jesu khat bang min suah thu kong ngen Topa ka Pasian aw. Amen. Lungdam hang i le, tu kik ni. Halleluiah. Worship team te le musician te khat vei khut betna pia lai ni ei. Nuam mahmah ei, phatna sungah kituisuang ngiat in ah, worship ahi zongin ah, Bible study ahi zongin ah, thupi thei mahmah in ah, tua teng tawh ciah leng zong kicing khin mahmah mate. Ahi zongin ah, tuni in ah hun hong seh siapa tungah ka lungdam mahmah hi. Topa kammal tawm kikum khawm nuam hi a, nai 10 khawng ciang man sawm ning a. Tuni ka gen nop thu teng uh kituak ngeingai pian e. Bible study ahi zongin ah, phatna late sungah ka gen nop khempeuh hong kim khin ta. Den ciangin ah ka tawpna la dingin ah, tua kong lunggulh hi cih, hih sermon ka ngah lian, Lai Siangtho ka sim lian ciangin ah hih la hong suak in ah, tawpna la dingin ah worship team te le musician ten tawpna la dingin ah tua hong saksak un cih hong gen masa nuam ing. Tuni i pulak ding kammal a thulu dingin ah i lunggulh pen Topa hisak ni cih. Hih sermon ding ka zak tak ciangin, siapa in ah message khak tak ciangin ah, Pasian kammal pulak ding ka hih manin ah Topa bang gen ding ka hiam ci-in ah ka lungsim tawngah ka ki-ap a, Topa in ah bang tawh hong hopih hiam cih leh David tangthu tawh tuni in ah tawm kikum khawm nuam hi hang. Nidangin zong ka sermon bang kum hiam thei khang khat vei gen ngei khin e, ahi hang tua ka gen in ah a cingtakin gen thei kisa lo ka hih manin ah tuni in ah i lunggulh pen Topa hisak ni ci-in ah David tangthu tawh tawm Pasian hoihna pulak kawm le i nuntaknate sungah Topa koici lunggulh ding ci ahi zongin ah, Topa sungah koici nopsak ding ci ahi zongin ah, tuni in ah tawm khat kikum nuam hi hang. Lai Siangtho mun khat hong sim masa ning. Samuel masa a lian 16, a neu 7na. Ahi hangin Topa in Samuel kiangah, a tungtham hi taleh, a tunsanna hi taleh en kei in, bang hang hiam cih leh amah ka nolh hi. Topa in mihingte muh bangin mu lo hi. Mihingte in a pualam a kilangte en a, ahi hangin Topa in a lungsim en hi, a ci hi. Lungsim a en i Topa hi. Tuni in ah a puathamte en het lo in ah lungsim a en i Topa hi. Ka thulu masa dingin ah Samuel in kumpi dingin David sathau nilh cih tawh hong gen masa nuam ing. Bang hangin ah kumpi dingin ah David sathau kinilh hiam cih leh, Israel mite kumpi Saul pen Topa in a nolh tak ciangin ah Topa in kumpi dingin ah Samuel na hopih in ah David sathau va nilh in ci-in ah sawl hi. David pen i theihsa hi, tuucing hi. Amah unau giat sung pan ah a ute hi leh bel kumpipa i galkap muanhuai, Saul i galkap muanhuaite hi. Ahi zongin ah Topa in ah David sathau bang hanga nilh thei hiam? Kumpi dingin tuucing khat pen bang hang David sathau kinilh thei hiam? Tuni-in naupangte ahi zongin ah, khangnote ahi zongin ah, tuni-in ah lungngai ni. Bang hangin ah kumpi, tun hih teng bang hi leh bel kumpi ahih leh US a suak hi ding, pilna tua tan nei ding, ahih kei zongin ah sum le pai tua zah nei ding cih kumpi dingte tua dan hi. Ahi zongin ah hih hun lai-in ah kumpi ding pa pen tuucing, tuucing khat kumpi dingin ah Topa in na teel hi. Bang hang teel hiam cih leh David pen Pasian pen lungsim a en Pasian hi maw. A tunsannate, den a i Lai Siangtho kammal sungah zong om khin hi. A tunsannate en lo hi Pasian in. A khatna lungsim en Pasian hi. David pen Pasian phatna nuamsa maw. Pasian phatna sungah David in nuamsa ngiat hi. Khangnote, nu le pate tuni-in ah Topa phatna sungah nuamsa ngiat ding hi hang. I damna mun, i tuisuah theihna mun pen Pasian phatna sung bek hi. Tuni-in ah Pasian kammalte ahih leh i kha an ding hi, i gilvah nading hi, thungetnate ahih leh i huih dik mate, la zong om hi. Pasian kammalte ahih leh pen i kha an, Pasian kammal i sim phat kei a leh i gil a kialkial dan suak ahi ve maw, i kha gil a kialkial suak ding ahi ve. I gil a kial ciang i lungkhawng ham thei, i lungkhawng tom thei hi ven maw. Tua mah banga pen Pasian kammal i sungah i thun phat lo pian ciang i sin khawng tom thei a, i lungkhawng ham thei. Tua hi ciah i thungetna khawng zong a tam lo, thu khawng i nget zawh lo ciangin ah oxygen i kisap ciang, eite bel Pasian thupha tawh ei sungah oxygen kisam lua tam khang mate. Huih dik khawng a kisamte oxygen, Covid lai bang hileh oxygen kisam a mi leng ziahziah mate. Tua hi ciangin ah, tuate i muh ciangin ah, i kha a dingin ah thu i nget kei a leh, eite pen tu bang khawngin a luvai a, a tuk dekdek khawng tampi om kha thei maw. Tua hi ciah Topa tawh kiho den ding hi hang. Pasian phatna ah David in nuamsa mahmah hi. Amah pen Pasian bawlsa na khempeuhte tungah Pasian hoihna mu thei hi ci maw. Hih pen i dena siamah niang i genna mah bangin ah i muh dan kibang lo ding hi. Lai Siangtho i sim ciang zong Kha Siangtho in hong hilh dan khat le khat kibang lo ding hi. Tuni in ah David tangthu tungtawnin ah ka kan ciangin ah Topa hong hilhna kammalte hi. Amah pen Pasian bawlsa na khempeuh, singkung lopa a muh ciangin zong Pasian hoihna phat e. Pasian bawlsa na khempeuh tungah tungtawnin ah Pasian hoihna mu in ah Pasian phat ngiat hi. Pasian tawh omkhop zong nuamsa ngiat. Tuni in ah khangnote game khawng tawh, phone khawng tawh nuam i sa lo kha hiam? Tuni in ah Pasian tawh David omkhop nuamsa ahih manin ah kumpi inn dong a lamto Pasian hi. Tuni in i nopsakna, i lunggulhna pen Topa sung bek mah hisak ding hi hang. Biakinn i tunga sangkahna ahi zongin ah na omna khempeuh uah Pasian tawh nuam na sak nak leh mite nuai-ah Topa in hong koih ngei lo ding hi. Pasian sungah Pasian tawh omkhop nuamsa ngiat hi cin tuni in ah Pasian tawh omkhop nuamsa ahihna tungah kinga lo. Amah pen bang hi hiam cih leh a ute ahih leh pen kumpi nasem, kumpi Saul i galkap bu, galkap mangte ahi zongin ah amah pen tuucing. Tuucing ahihna tungah amah kinga vet lo e. Kei pen ka sanggamte, ka pate, ka ute in hong simmawh e ci se lo. Ahihna tungah kinga lo in ah amah pen Pasian tawh nuamsa mahmah e. Pasian tawh nuamsa mahmah. Ahihna tungah kinga lo in ah lungkim ngiat. Tuni in ah khangnote a phunphun, ka nu tua ci lua, ka pa tua ci lua, ka u ka naute tua ci lua cih khawng i om khak a leh i hihna tungah lungkim ngiat ding hi hang. David zong Pasian a muh tak ciangin ah Pasian tawh kikholh nuamsa in ah ahihna tungah complain om ngei lo mate, lungkim ngiat hi. Tuni in ah i hihna tungah bangbang i hi zongin ah i innkuan sungah nang kisawl deuh e, tua ci deuh e ci-in ah ngaihsun kei kha kei ni. Pasian itna sungah om ahih manin ah i hihna tungah lungkim ngiat ding hi hang. Pasian hoihna bek mu ci. Pasian pen aman a hoih lohna mu ngei lo e. David tawh kisai Samuel masa sung, Samuel nihna sung, Late sung hi ta leh simsim le hang Pasian tawh a kikholhna dan le Pasian tawh omkhop nop a sak ngiatna teng kimu maw. Pasian hoihna bek mu, a hoih lohna man mu ngei lo. A hamsatna gen ngei lo. A hamsatna gen ngei ngiat lo David in. Tuucing a kisawl in ah a sanggamten hu hi, a sanggamten ni khat ni nih cinpih hi cih zong om tuan lo. Amah pen tuucing hi ngiat. A tuucinna sungah a hamsatna, a pa tungah bangmah complain pe ngei lo, bangmah hamsatna gen ngei lo hi. Tuni in ah i hamsatna bekbek i mu kha hiam? Khat veivei ciang Pasian i hoihna i gen ding khawng hong suak kha lo thei e, i gen ding khawng om lo thei in ah i hamsatna bekbek i gen ding khawng hong suak khak ciang khatvei ei mahmah Topa tawh, Topa mah lunggulh in ah Pasian khephung mah nai ciat ni ci-in ah hong gen nuam ing. Pasian hoihna i muh theih nai kei a, Pasian hoihna i gen ding i muh theih nai kei a leh tuni in ah US leitang hong tun Pasian, mite tun nop mahmahna hong tun, ei bang lellel, dena phatna la sung mah, phat lo thei ka hi kei, eite pen phat lo thei lo ding, Pasian phatna nuam a sa ngiat dingte i hi ve. Bangmah lo, sum le pai tawh tung ding leng a tung dingte hi lo, Pasian in hong puak ngiat ahih manin ah Pasian a phatphat dingte, i hamsatnate a pulaklak hi lo in ah Pasian mah lunggulh ngiat a Pasian a phatphat dingte hi hang ci-in ah a masa in ah hong gen nuam ing. Tua ciangin ah Samuel va pai, va pai in ah Samuel in ah sathau nilh ding a cih ciang a ute, a pa in ah a ban takah hong kigualsak ahi ve. A pa nangawn in David na phawk kha lo e. Na phawk kha lo in ah, a u teng sagih hong bei ta, Topan ka teel hi nai lo hi ci. A cih tak ciangah, na tapate om nawn lo hiam ci dong a dot tak ciangah, a pan zong David a om lam phawk lo ahi ve. Ei, na khawh lo uah tuucing khat om lai ei ci. Ci-in ah va samsak in ah David a tun ciang, Pasian a phatphat, Pasian tawh nuam a sa, Pasian a lunggulh pa a tun ciang bekin ah a inn vuah biakpiakna kipia thei pan hi. Tuni khangnote tha hong pia nuam ing. I sangkahnate ahi zongin ah i hihna khatpeuh ah thanem i kisa kha hiam? Tuni in ah David tungtawnin ah tha hong pia nuam ngiat ing. Na maban, na kalsuan nading tung zo lo na kisa kha hiam? Nang i ngimna tan hong huh ding nu le pa, u le nau hong makaih ding om kei e ci kha ken. Pasian khephung mah na na inla, Pasian mah tawh na kizomzom lecin Topan hong nusia lo mate. Tuucing ahi David a lamto Pasian in ah, Pasian khephung na na inla, ni khat ni ciang Topan hun a sak ciang na om omna mun pan hong lamto ding hi. Pasian mah phatphat in ah, Pasian in ah, Pasian sung mah nopsa lehang a hun a tun ciang Topan hong lamto ngiat ding hi cih tuni in ah hong gen nuam ing. Na i hamsatnate a pulaklak hi lo zaw in ah, Pasian sung mah nuamsa ngiat in ah, Pasian a phatphatte ahi ngiat dingin Topan thupha hong pia hen. A nihna ah Samuel sunga om khanin taikhia e. Samuel sungah, Pasian in Samuel sungah khanin na, Pasian in khanin zong hong puak thei e maw? Khanin na guang in ah, Samuel masa a lian 16, a neu 14na hong sim ning. Tu-in Saul tung panin Topa kha paikhia a, Topa in kha gilo sawlin, tua kha gilo in amah gimsak hi ci. Topa kha in ah taikhia e, Samuel sungah om lo, a sungah kha gilo hong lut, hong lut tak ciangah, hih ka simkhak ciang bang phawk ka hiam cih leh, dena Lai Siangtho i simsa mate, naupangten zong i sim, Galatia lian 5 neu 22. Tuni in ah i sungah Kha Siangtho om kei leh khanin a om hi ziau lele. Khanin a om kei leh Kha Siangtho a om hi ziau. Tua pen bang hong kilang hiam cih leh, hih Kha Siangtho gah nam kuate pen na sung pana hong paikhiat, hong pusuak kei a leh pen khanin a om hi ziau e. Tua hi ciah a manlang theithei a i hawlkhiat ding kisam maw? Topa hong siansuah in, Kha Siangtho aw, nangmah hong lunggulh ing ci-a i kisiansuah ding kisam hi. Kha Siangtho om kei leh khanin a om hi ziau ahih manin ah, i sung panin ah a gahkhia, a paikhiate pen itna, lungdamna, lungduainate a om zawh kei a leh khanin a om hi pah ziau ahih ciah kisiansuah pah ding hi hang. Tua ciah i sung khawngah lungdamna khawng mate, nasepna panin ah gimluatna, phunphunna, hanhanna, lungdamna i neih zawh kei a leh tuni in ah kisiansuah ding hi hang. Hehna bekbek khawng i ngaihsut khak a, i hihna khempeuh ah hehna bekbek khawng tawh i kidim khak a leh, i sungah khanin om ei ci ei le ei kiphawk ngiat a i kisiansuah ding kisam pah hi. Lungduaina khawng hong om kei khak a leh, tuni in ah pumpi ki-ukzawhna, dena Siamah Nian zong gen khin mate, pumpi ki-ukzawhna sungah itna, itna pen Jesu hi maw? Na sungah Jesu na neih a leh pumpi ki-ukzawhna cihte pen hong zawhpih ngiat ding hi. Lunggulh takin ah Kha Siangtho kiangah huhna ngen lehang hong zawhpih lua ding hi. Hihte khempeuh, itna, lungdamna, lungduaina, migitna, hoihna, cihtakna, dikna cihte pen itna, i sungah itna, itna i cih pen Jesu a kigennopna ahi ve. Itna pen Jesu ngiat ahi ve. Na sungah Jesu ngiat na neih a leh tuate khempeuh pen hong zawhpih ngiat ding, hong zawhpih ngiat ding ahih manin ah Kha Siangtho in hihte khempeuh, i ki-ukzawh nadingte khempeuh Kha Siangtho mah in hong zawhpih ngiat ding hi. Tuni in ah i sungah itna i neihna hiam ei le ei kisittel ding hi hang. Saul sunga kha gilo pen itna ahi, Kha Siangtho tawh kidim David, David hi. Samuel masa a lian 16 a neu 23na kammal khat hong sim lai pak ning. Pasian kha gilo Saul tungah a om peuhmah ciangin David in a laiya la-in a khut tawh tum ahih ciangin Saul thaksuakin a cidam a, ama kiang panin kha gilo kihemkhia hi ci. Hih ei laiya a cih pen Mangpau a harp ci-in ah, khat a ka et leh guitar dan la hi lo deuh khat hi-in ah, tua dan a lim khat tawh e. David in ah tua a tum tak ciangah Kha Siangtho in ah na sem in ah Saul sungah kha nin kha gilote taikhia e. Tua ahih ciangin ah i lungkhawng hamham, ahih kei leh i sungah suahtakna, ahih kei leh i sungah lungnopna ahi zong, khamuanna ahi zongin ah, i sung panin ah daihna, dena i gente mate, Kha Siangtho gahte om kei ei ci i kiphawk leh, i innsungte ahi zongin, i phone-te pan ahi zongin ah Pasian min phatnate hong in ah, Pasian min phatna, Pasian sunga daihna late hong in ah ngai lehang pen, hih David in ah tua tam ngai mate, laiya tuate tawh tum in ah Pasian min phatna a neih ciangin ah Saul sunga kha ninte a taikhiat mah bangin ah, i lungkhawng a hamham a, lungkhamna, lunggimna, hamsatna tampi i tuakkhak tak ciangin ah Pasian min phatnate i phone-te pan ahi zongin ah, i inn sungah TV-te panin ahi zongin ah ngaihtakin ah hong lehang, Kha Siangtho in ah i nuntaknate ah na hong sem ngiat in ah, i sunga mah hi mate a hoih lo ngaihsutna, lunggimna, hamsatnate khempeuh hong veng ding hi ci-in ah tuni-in ah hong gen nuam ing. A thumna ah David in ah Goliath that. David pen a banban a Topan Samuel in ah kumpi dinga sathau hong nilh khit tak ciangin ah, sathau a nilh khit ciang Kha Siangtho tawh hong kidim in ah, tuni-in ah eite zong itna ahi Jesu i sungah i neih khit tak ciangin ah Kha Siangtho tawh eite ciaptehna a ngah khinte, i sungah Kha Siangtho a om khinte i hih manin ah, a banban in ah i mai-a i tuah ding hamsatna a om phial zongin ah tuate khempeuh pen a zo dinga Pasian in Kha Siangtho i tungah ciaptehna hong pia khin, i sungah Kha Siangtho om khin ahih manin ah hihte khempeuh a zo dingte hi hang. Tuni-in ah David in zong a banban in ah Saul sunga om kha ninte zong paikhiasak ei, Pasian min phatna tawh Saul sunga om kha ninte zong paikhia ei. Tuni-in ah Israel mi khempeuh in ah a lauh mahmah ahi Goliath zong David in ah na zo, na that zo lai ahi ve. David pen i gen cianga pen, David pen neu mahmah hi, Goliath pen lian mahmah hi kici ziau in ah, naupangte tuni-in ah khangnote i tel dingin ah, David pen a tun in cin kei mah ei, Goliath pen lian mahmah ei, bang hang zo thei hiam cih leh David pen Pasian in ompih e maw. Tuni-in ah nang le nang khatvei na kisittel hiam? Pasian in hong ompih hiam? Hong ompih lamtak nang le nang na kitel hiam? Na sungah khamuanna na nei hiam? Na sungah itna a om takpi hiam? David in ah Goliath a thah zawhna, Goliath a lauh vet lohna pen, David pen Pasian in ompih ngiat e, Pasian ompih, Pasian tawh nuam a sa mi khat. Khangnote, Pasian tawh nuam i sa hiam? Tuni-in ah i mai-ah i tuah ding tampi, Goliath bangin ah a lian, hamsatna, lunggimna zong tampi om kha mah inteh. Ahi zongin ah bangzah ta in Goliath bangin ah a liat zenzen hangin ah Pasian i ompihna tel in ah Pasian tawh nuam a sa mi khat i hih nak leh kigualzo ding hi. Pasian hoihna bek mu den hi. Pasian phatna sungah nuamsa hi. Pasian lungngaingai hi. Pasian hoihna pulaklak den hi. A pa thu mang ngiat. David pen a pa thu mang ngiat hi. A tuucin lai pek nangawnin zong tuu va cingin ah, a tuucinna panin ah, na ute an va puak o, Topan hun a sak tak ciangin ah, Topan a laptoh nop hun tak ciangin ah, a tuucinna panin ah hong ciah tak ciangin ah, a pa in ah, Goliath, na ute galphual ah om ahih manin ah, a nek ding kisam ding uh ahih manin ah an va puak in ci. Hih ci ngaihsut lehang, Topan a lampi a honsakna, amah kumpi Saulte tawh omkhawm e, kumpi khat tawh omkhawm pen an kisam het lo ding e. Ahi zongin ah Pasian i hun tungta ahih manin ah, a pa in ah a ute i an nek ding puak a va sawl e. Va sawl in ah, a bang kei bekbek, kei bekbek, mun khempeuh ah ka tute tua ci ding cih om het lo in ah, a pa thu mang ngiat in ah va pai in ah, a ute an a va puak tak ciangin ah, tua laitaka Goliath pen na awng ziahziah e. Israel mite, kei nong zawh uh leh no khut nuai-ah om ding, ken kei tawh kilai ding, ken kong zawh leh ko khut nuai-ah no om ding ci-in ah na awng kei hi. Ahi zongin ah David in ah tua a zak tak ciangin, kua hiam tua a awngpa ci, a uten pau kei in ci, a ute na lau lua e, kuamah na pusuak khe ngam lo, kuamah na kilak khe ngam lo, guam khal khat le gal khat ahih ciang kuamah na pusuak khe ngam lo. Ahi zongin ah David in bang na ci hiam cih leh, hih mipa vun ki-at lo pa hi. Amah pen dawi biate hi, ka kihta kei hi ci ngiat hi maw. Tuni in ah i kihtak ding eite pen vun ki-atte, vun ki-atte cih ciang Jesu ahi itna a nei khinte pen eite vun ki-atte hi ve. Jesu i sungah om khin ahih manin ah tuni in ah leitung nate i kihtak ding khat zong om lo hi. I lelh a om hun ciangin ah Topa sungah kidiah in ah Topa sungah nai lehang, Goliath banga a lian, Goliath zah in ah, Goliath zah in ah a lian bang hamsatna nei i hiam tuni in ah? Ei vun ki-atsa, Jesu a nei, Jesu a sungah, i sungah a om khinsa, zawhna a nei khinsate in ah i zawh lah ding khat zong om lo hi. Hih tengah David i kampau pen a Pasian kammal tawh hong sim ning, Samuel masa a lian 17, a neu 32. Tua ciangin David in Saul kiangah, amah hangin kuamah lungkiasak kei in, na nasempa pai-in hih Filistia pa tawh va kido ding hi, va kido ding hi, a ci hi. David va pai e, aman kihta lo. Kumpipa kiangah, kuamah patausak kei in, keiman va do ding hing ci-in ah amah va pai e. 45 pan. Tua ciangin David in Filistia pa kiangah, namsau teipi le teikhawh tawh kei kiangah nang nong kuan hi. Ahi hangin kei pen Israel galkapte Pasian a vanglian Topa, nangmah in na to mipa min tawh nang kiangah kong kuan hi. Tuni-in Topa in ka khut sungah nang hong pia ding hi, hong pia ding a, keimah in nang hong sattukin na lu ka tankhia ding hi. Tua ciangin tuni-in huihlak vasate le leitung ganhingte tungah Filistia mi a site luanghawmte ka pia ding hi. Israel sungah Pasian khat a om lam leitung mi khempeuh in a theih nadingin le Topa in namsau le teipi tawh a hotkhiat lohna thu hih lai-ah a om khempeuh in a theih nading ahi hi. Bang hang hiam cih leh galdona pen Topa ahi a, amah in kote khut sungah note hong pia ding hi, a ci hi, ci mate. Tuni-in ah namsau le teipite tawh Israel mite in gal i zo hang ei ci-in ah a kilat loh nadingin ah tuni-in ah Topan galdona pen keimah hing, Topan keimah do hi ci-in ah a kilatkhiat nadingin ah David tungtawnin ah, David in ah Pasian a itna, Pasian tawh a omkhawm ngiatna, Pasian sungah nop a sak ngiatna tawh galdona pen teipi le hiamte hi lo hi, Pasian hi a do ci-in ah tuni-in ah gen nuam hi hang. I Goliath, ei mimal innkuan nuntakna sungah, i nuntakna sungah i Goliath pen kibang lo ding hi. I innkuan sungah pawlkhatte adingin ah sum le pai pen i Goliath zong hi kha thei ding hi. Pawlkhatte adingin ah i tate khong zong i Goliath hi kha thei ding hi. Pawlkhat pen damlohna, damlohna, natna, satna khong zong i Goliath hi kha thei ding hi. Tuni-in ah a gualzopa i sungah om khin hi. Na lungkham hun, na haksat hun ciangin ah hihte khempeuh a zo khin mate, ei thahatna tawh a zo dingte hi lo hi hang. Tuma in ah i kammal sim mah bangin ah hih Goliath a zawhna pen teipi namsaute hi zenzen lo hi. Pasian ngiat mate, galdopa Pasian ngiat in ah dosak ahih manin ah Goliath pen a zo ngiat hi. Pasian phatna sungah nuam a sasa pa Pasian ngiat in dosak ngiat ahih manin ah, tuni-in ah eite zong tuni-in i gen i haksatnate khat kimciat kibang lo ding hi. Hih i Goliath-te pen hong zawhsak ding Pasian a nei vivete hi hang. Pasian sungah ap ngiat ding, Pasian khephung mah tung ngiat le hang, hih i Goliath khempeuh a zo thei, a zo zo dingte hi hang ci-in ah tuni-in a thumna in ah kipulak nuam hi hang. Hih a tawpna kong gen ding pen ka nuntakna sungah i zong inah hih ka gen diam cinah Topa kiangah ka lungsim ka papa ahi zong inah tuni nong gen khe ning. A khauh pai luat a le zong ong theisiam mai unla. Tuni inah Pasian tate, Pasian a it vive, Pasian sungah nuam a sa vive te ahih maninah ong gen nuam ing. Pasian a dinginah hun, ei khat veivei ciang Pasian a dinginah hun khen, hun khen vauvau gentehna bang hileh, tuni ka zi pai nawh pai mahmah inah tua khit ciah kikhop lap dinga taite ta hing kici thei e maw, biakpiakna khong i pai ding cianginah Pasian a dinginah i hun khel lo dinginah i hun pen pe ngiat ding e. I hun pen pe ngiat ding. Ka gen dan i telsiam hiam? Ei pen tuni pen buai lua, tua ci, tua ci, ahi zonginah kikhop hun aih cianga ka taite ta kul kici e. I biakpiak hun pen a hun a nai zong i theihsa ciat hi. Hih i hunte pen Pasian pen i hun pen khen khe ngiat ding hi hang. Monday to Friday i nuntakna dinga pen na sem hi hang. Khat le khat bel i nasep dan bel kibang kei mah maw. Pasian pen i hun pe ngiat ding hi hang. Ei pen ei a dinga i sep nop teng sem hi. I hun awng a om zenzen leh kikhawm ding khawnga kipai miaumiau thei e maw. Tuninah biakpiakna i neih hunte zong i theihsa vive hi. Sani nite Pasian a dinginah na hun piak sawm ngiat in. Nidanga hih Khristian hong piankhiatna zong pen hih bangma eite Pasian Jesu sanga, Jesu honpa gumpa sanga, Jesu nungzui ngiata, Jesu i tatkhiatsa hi ngei ci-a a kitel mite i biakpiakna phatkhopna pana Khristian hong piangkhia e maw. Tua hi cianginah eite pen Pasian a it ngiatte i hih maninah biakpiak hun nai 7 le lang ahih leh nai 5 inah na vai khempeuh man sawm inla Pasian a dinginah hun piak sawm ngiat in. Biakpiakna bek zong hi tuan lo hi. Na thungetna ahi zonginah dena i gensa mah banginah Pasian kammal a dingin zong hun pia ding hi hang. I kha gilkial thei hi. Thu zong ngen ding hi hang. Oxygen kisamsa khonginah a taitai mawtaw a hawlhawl khong hi kha ding hi hang. I kha gilkial thei a, i kha a dinginah huih zong kisam thei ahih maninah en i sep nop teng seminah, ui, ka hun, ka hun Topa a ding hizah pia ing ei ci buai lianga tai lo ding hi hang. I hun pen tattatinah Pasian a dinginah khen ngiat ding hi hang. I vai khempeuh pen nusia ngiat ding. An ko innkuan bang pen Sani nipi inah an nong sim uh leh om lo ding. An ka huan man uh loh ciang ko huan lo. Zingsang biakinn ah thungen pai. Ka huan man kei uh leh a min baih ding, khausuai maw, moh maw, lei, gilkial le tuate ne, suninah vai kinei thei. Sani nipi ngiat pen Topa a dinga hun pe ngiat e maw. I hihna buai se su lo, zi painan zong zang se lo, Pasian a dinga hun pe ngiat. I nek, i dawn, i buai luat, leitung nate tawh i buai luat khak a leh Pasian ei a dinga hong buai lo thei e maw. Tua hi cianginah i hun pen khen lo, khen khe ngiat ding Pasian a dinginah i hun, a hun tua zah pia ing ei ci buai lianga tai lo dinah i hun pen khen khe ngiat ding hi hang. Ka nuntakna tawmte ting pang ning. Malaysia ah ka om sunginah ka tate neu lai mahmah hi. Kimkim ai le bel Kawlgam ah om inah, Lianpi, ka papi in bel ama, ka papi bel hong gen kei ning. Ka ta teng tawh, ka naupangte neu lai mahmah, Lianpi zong kum 5 khawng hi pan, Lunsen, Mungmung bang kum 2 khawng hi pan e. Ka kikhopna uh pen gamla e, hih hun piakna tawh kisai kong gen nopna hi. Malaysia pen i theihsa hi. Ko bang ka kikhopna uh pen hih dana meileng tawh kipai thei, bus tawh kipai thei cih zong hi lo, khe tawh kipai ngiat e. Tun gentehna bang hileh hih pan hileh tua ka innsapna ka apartment tan khawng uh hi ding ahi ve. Biakpiakna hun siminah ka ta teng tawh kikhawm zo den hi. Bang hang hiam cihleh Pasian ka lunggulhna hi maw. Pasian i lunggulh taktak a leh Pasian kiphatna sungah pen kitung zo veve ding hi. Tuninah Pasian na lunggulh na tungtawninah Topan hong puak zo veve ding hi. I lunggulh khat pen, i lungsima i ngaihsutna khat pen kitung zo e. Kitung zo inah ka ta teng mah tawh kikai inah zan kikhop hi ta leh, sun kikhop hi ta leh, khe tawh pai in ah Pasian biakpiakna sungah tung zo hi. Hihte khempeuh kei thagum hatna zong hi tuan lo hi. Pasian ka lunggulhna tawh Kha Siangtho in hong zawhpih ngiat hi. Tuni-in na lunggulh ngiat a leh Topa in hong tunpih ngiat ding hi ci-in ah tuni-in ah hong gen nuam ing. I tate pen biakinn tunpih tangtang ding hi hang. Biakinn i tunpih zawh loh ciang, inn ah i om ciang phone tawh ahi zongin na khempeuh tawh i hunte bei kha thei hi. Tuni-in ah hih US ka tunna pen ka tate hang hi, ka tate hang a tung hi kici ngeingai e. Ei tek mah zong hi. I tate adingin ah ngimna lianpi tawh a kitung ngeingai hi. I tate khat, gentehna, mihau khat in ta nei lo ding ah, na ta million 10 in ah hong leisak ve ci hong ngen leh a pia ngam ding kuamah om lo hi hang. Kuamah in zuak lo ding hi hang. Ahi zongin ah tuni kong gen nop thu in ah, i tate million 10 in zuak ngam kei kha mah ni. Ahi zongin ah i nasep buai luatna, i nik le puan tam man i deihna maw, suaikhi suaitau i deihna maw, ahih kei zongin ah mi tung, gual tung i tuan nopna maw, i hauh nop manin maw, sum i deih manin maw, i tate nusia liangin ah na i sepna, i tate don man lo liangin ah na i sepnate, hih million 10 in i zuak zenzen lo hang, i tate a zuakzuak mah tawh kibang e maw. Kei i ngaihsutna e maw, kei i ngaihsutna in ken tua bang ngaihsun kha e. Tuni-in ah i deih luat a tam luat man, mi tung i tuan nop man, i hauh nop luat man, i deih a tam luat manin ah i tate sumtang tawh zuak lian kei mah hang, ahi zongin ah a zuak mah tawh kibang hi hang. I it mahmah i tate hi a neu lai-in ah kum hong suah a kipan kum 10 ciang, kum 10 hong phak khin leh amau zong kinungaksak, kitangvalsak ta hi. Tua sung kum 5 a cin ma sung tengin ah nang i paipih nopna, nang i deihna, na lunggulhna, ka ta hih bang piang hen ci-in ah na lunggulhna lampi, na totpihpihna lamah na ta in hong zui ding hi. Kum 5 a cin, en bel naupang lai e, inn ah ompih lel ni e, amau bangmah thei kei e na ci hang, naupangte gil sungah kha 6 a phak a kipanin ah thu a thei khin ta. Lai Siangtho sungah zong om khin mate, Mary Elizabeth kiangah a va hawh tak ciangah Johan pen na nuam lua e. Tua in ah kha 6 bek ci pan e maw, gil sungah. Tua in ah na thei khin ta. Tua ahih man i tate pen neu e, bangmah ci kei e, ci kei ni. I tate pen i paipih nopna mun, i deihsakna mun tunpih sawm ding hi hang, kalsuanpih ding hi hang, ei i paipihpihna i lampi mah hong zui tek ding i tate hi. Tawm khat hong gen nuam lai ing. Khat veivei ciang ei sungah, bang a le omkhopna khawng pen nuam mahmah e, u le nau tawh an khawng i nek khop, i omkhop ciang pen nuam mahmah maw. Nuam mahmah in ah, kei khat veivei ciang ka lung himawh thei e. Ko innkuan bang pen Sani nipi an nek khopna bang hi le pen ko koima pai man lo e. Topa a dinga hun piak sawm ngiat i hih manin ah, omkhopna, ei i an nek khat, i nekkhopna lel tawh i biakpiakna mate, Pasian tawh i kizopna, Pasian tawh i kihona, hih banga thu um mite tawh i biakkhopna i kipelhsak lo ding zong tuni in ah hih mun pan hong gen nuam ing. Tua lo nite, Monday to Friday te ahi zongin ah i hun tampi tak mate om hi. Pasian thupha tawh hih US leitangah pen neklim nono a tuamtuam i duh i deih i nek zawh ding tampi om hi. Biakpiak hunte ah pen kipelhsak het lo in ah, Pasian pen a phat ngiat ding, biakinn dim taka Pasian phatna sungah nuamsa ngiat, a lungdam ngiat, hih sungah Pasian phatphat nuamsa ngiat ding, i dam kei a le zong hih sung panin ah, phatna sung panin ah damna a om ngiat nading mun mate, Pasian thu um mite kikaikhopna mun, kituahna ding mun ding ahih manin ah, ei nu le pate i lunggulhna nopsakna tuamtuamte hangin ah i biakpiaknate kipelhsak lo in ah, i tate mah tawh biakinn ah paikhawm liailiai in ah Pasian phatna sungah nopsakpih ni ci tuni in ah a thakin ah kigen pha nuam lai hang. Tua ciang khat hong gen nuam lai ing. Siamah Niang in bel dena siapa in ah ka kikhop ding a deih manin ah ong seh bel cin a ven. Ahi zong tuni kong gen nop thu in ah tavuan i neih ciang bekin ah biakinn tungte hi lo ding hi hang ci-in ah a thakin kipulak nuam hi hang. Pasian phatna pen tavuan i neih mana biakpiakna a pia hih sawm lo ding. Pasian phatna pen nuam a sate hih sawm ngiat ding. Pasian phatna sung, Pasian a lunggulh teuteute. Kei bang hi David ka ngaihsut tak ciangah gancing, ei lam bang hileh gancingte pen sang a kah loten gan kicing e maw. Pilna zong, a pilna zong ki-at kha vet lo e. Hih kumpipa pen a pilna khat zong ki-at lo. Ama i pilna ki-atte pen Pasian phatna sungah lungdam, Pasian lunggulh, Pasian tawh omkhop nuamsa, Pasian piansaknate a muh ciangah Pasian hoihna bek pulaklak e. Tua ahih manin ah tuate pen kumpi inn dongah a lamto. Tua ahih manin ah tavuan i neih ciang bek, tuni numei hun ahih ciang va kikhawm ni ei cihte hi lo ding. Guai, tuni thu um mite biakpiakna neihkhop nading mun hi ei, pai ni ei, biakpiakna pia ni ei, Pasian phatna sungah nuamsa ni ei ci-in ah innkuan ma a tungkhawm liatliat dingte hi hang. I tavuan neih ciang bekin ah a tungte hi lo ding. Tuni mente hun hi ei, mente kikhawm hen o cih ding hi lo. Tuni numeite hun hi ei, numeite va kikhawm o cih ding hi lo. Hih biakpiakna pen thupi san ngiat dingin ah, biakpiakna pen lunggulh ngiat ding, nuam a sa ngiat dingte, thu um mite hi hang ci-in tuni-in ah a thakin kipulak nuam hi hang. Nute pate khat ong gen beh nuam lai ing. I tate pen, ei pen thuhilh kisiam lo, thuhilh sangkahna zong a kah ngei kuamah zong om khol lo ding. Tentan khawng zong bel, kei bel tentan, Pirota ka om lai bel kha khat sung khawng Sunday school siamah kai ciangah, ka siamah nun kei Tangzang pen kai ciang tentan bel kahsak maw, naupangte makaih ding. Tua dan lianin zong makaih thei om tuan sap kei a, leitung vai lua in ah. Tua ahih manin ah nu le pate pen, ei pen thu i hilh thei kei zongin ah, i tate tungah, a lu tungah khut nga ngiat dingin ah thupha a piapia dingte hi hang ci-in ah tuni-in kipulak nuam hi hang. I tate gina kei mah inteh, hoih kei mah inteh, i deih bangin zong om pak kei mah inteh. Ahi zongin ah thu ngetsak ngiat in, thupha piapia in, a lu tungah khut nga ngiat in. Kei bang a tawm pen kal khat a khat vei ka ta teng tungah khut nga thu ka nget kei leh ka om nuam lo e, ka om nuam lo. Tua ahih manin ah i tate pen i it mahmah. Dollar bangzah a tampi tawh hong kilei ding zongin ah i phal loh i tate, i it mahmah i tate nusia mawkmawk kei ni. Thupha pia ngiat ni. Nitak a lup ma-in ah thupha pia in, thu ngetsak in. Zingsang i lup hun zong kituak lo ding hi. Paten na a sep leh nuten thupha pia ni. Nuten na a sep leh paten i tate tungah, a lu tungah khut nga in ah thupha pia ngiat ni. Na lunggulh, na lungkim tan ngiatin thupha pia in. A sem ding Topa hi. Eite thu ngetsak ding hi hang, thu ngetsak in thupha pia ngiat in. A lu tungah khut nga ngiat in, thumang mel lo na sak amah leh na itna lak in. Hih lam mite cih dan mah in ah hak kawi in, itna lak ngiat in. Hong it mahmah ing, kei kong it sangin ah i biak Pasian in ah nang hong it zaw hi ci-in ah. I thungetna, i lungsim tawnga i lunggulhna, thupha i piaknate en pia thei kei hang, a ngen thei, en ngen thei hi hang. Hong piaksak ding Pasian a neite hi hang. Tuni-in ah i tate i it mahmah, i muan mahmah, i tate ading cih ngiat mah in ah na khempeuh i sep tangtang. Sum le pai, neih le lam, inn le lo tampi na nusiat sangin ah, a nuntakna sungah itna ahi Jesu neisak in ah, i nusiat ding ahi mate, go le gam, sum le pai, inn le lote kisam masa lo hi. Na itna le Pasian koici muh ding, Pasian sungah nop a sak theih nading, a sungah Pasian a neih ngiat nading, tua na nusiat nak leh mi nuai-ah om lo ding hi. Tuni-in a thakin ah kihanthawn nuam hi hang. I it mahmah, i tate i masuan hi. Pasian itna sungah nuamsasak ding hi hang. It ngiat, itna lakkhia ngiat, thu ngetsak ngiat, thupha pia ngiat. Tangval e, tangval kei e, naupang e ci hi lo. Naupang lai lele ci kei in. Na nawipi a nau thupha pia in. A lu tungah thupha pia in. Na lunggulhna bang dingin deih na hiam? Zutzut in thupha pia ngiat in. Pasian in ah lampi man hong tuatsak ding hi. Tuni in ah note mai-ah zong lungdam hong ko nuam ing. Ka tate ken hilh bangmah hilh thei lo, tua ka gen mah bangin ah zong patta thei lo, pilna zong nei lo. Ahi zongin ah thupha pia, thu ngetsak den. Topa nangman hong makaihsak in ci-in ah thu ngetsak den ing. Topa hoihna tampi tak mu ing. Kei sepna tawh amaute sang kahsak ding leng kahsak zo lo ding hi. U Kim ahi zongin ah, U Lian ahi zongin ah, a nih un ah Topa in tukum in ah college-te zong hong mansak ding hi ta mate. Tua hi-in ah ei nei lam hi kei. Pasian ka lunggulhna le Pasian in hong ompih ngiat in ah, sun le zan in ah thu ngetpih, biakpiakna a hum ciangin ah paipih, Topa Kha Siangtho mah in hong zawhpih hi. Topa in hong ompih ngiat ahih manin ah amaute tungah zong pilna hong guatsak ngiat. Kei bang lamen zo lo, Kimkim bang hih tengah tan 9 pan a hong kipanpan, tan 8 pan hong, tan 8 zong kha khat khawng bek kah manin ah hong kipanpan hi ta mah se leh, Topa in ama sungah hong pilnate hong piaksak in ah, ei lam bang hi leh Topa hoihna ka pulakna hi maw. A unau in ah gongthu bata song thuat, Topa hoihnate hong musak mate. A sang pen dinmun ah Topa in hong laptosak ahih manin ah Pasian min phat ngiat ing. Pilna hi kei. Topa khephung mah ah khukdin ngiat a, Topa mah lunggulh ngiat a, sun a zan a i sep theih mate. Tate tungah khut nga a, a lutung uah khut nga ngiat a mate. Topa pilna hong piaksak in, nangmah itna teng telsak in ci-in ah khut nga ngiat a thungetna bek hi. Topa in i thungetnate guaksuaksak lo hi. Topa in ama hoihnate hong musak ngiat hi. Tuni-in nu le pa, u le naute, i tate adingin ah i lunggulh penpen Pasian bek mah hisak ni. Sum le pai, neih le lamte na nusiat zawh loh hang phamawh kei. Pasian itna a sung uah na koih zawh nak leh, Pasian itna in ah mun hong luah nak leh, hihte khempeuh a zozo thei hi. Khangnote, na maban uh tun zo kisa lo in a om kei un. Tuucing ahi David, Pasian phatna sungah nuamsa in ah, Pasian khephung tung in ah, Pasian bawlsa nate a muh tak ciangin ah, Pasian hoihna bek mu in ah, Pasian a phatphat tuucing David, ka laitante zo keng e, college kah zo keng e cih kingaihsun ken, Pasian khephung tung in, Topa in nang ading lampi hau lua hi. Topa in a hun a tun ciang na lampi ding uh hong honsak veve ding hi cih tuni takin ah hih teng tawh a kihanthawn hi ni. I tawpna la dingin ah worship team te le music team te hong pai un la, kong lunggulh hi cih hih la pen hoihsa ngiat ing. Koi mun, koi mun, a sang pen i tung zong, a niam pen i tung zong, i lunggulh pen i Topa mah hisak ngiat ni cih tua teng ci ni ei. Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat hen aw. mite nuntakna hong kem tawntung a vanglian kong biak uh Topa Pasian. Nong itna, nong hehpihna le na hoihna, na vangliatnate kicingin tuni takin Topa, WM makaihna tawh hun ka kipatna uh pan a tawp dong ciang Topa, nuamtak nong zawhpih manin na tungah lungdam in na min siangtho kong pahtawi uh hi. Pa Pasian aw, nangmah, nangmah thu le la tawh Topa, na tate a thakin nangmah lawnna, nangmah itna, Pa Pasian aw, nangmah lunggulhnate hong ngahsak ngiat na hih manin zong na tungah nuamin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Pa Pasian aw, tuni hunte hih ciang nong ompih banah Topa, den ciangin zong ka ciah nang lampite uh ah Topa, mawtaw hawlnate ah, lamkim lampam ah accident theihna a tuamtuamte panin Topa nangmah nong kem ngiat inla, zing ciangin zong Topa nangmah nong thawhkik ni Nipi siangthote cidam taka dawn thei dingin na tate mimal kim thupha hong pia ngiat in ci-in, nong ompih na sate tungah lungdamin ka neih lai masuan hun khempeuh nangmah khut siangtho manoisia apin thu hong ngen ung. Vanglian kong biak Pa Pasian aw. Amen.